Ponekad se probudim, želim da te poljubim. U sobi bez jedne sjene, nikog, samo ja i vrijeme. Sve se može srediti. Spada mi brada. Ajde dajmo dol. Ajde dajmo dol. Da. Ajmo daj dol. A, misliš? Ja, pa nadrljujemo. Dobro, ne mogu više, ja. Ajde. Ponekad sam slabe volje, prazno mi je, ali bolje. Sve se može srediti, ali tebe ništa Ne može zamijeniti. Ja od rođendana čekam samo poziv tvoj, makar prazne riječi, bit će dovoljan mi znak da još nije gotovo. Hvala, Prešernov trg! Hvala!